Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä go̱rɛ pɛ bi jɛ nyuak baŋ ni rin kɔ̱kiɛn kiɛ share it kɛ ni rin kɔ̱kiɛn. Lɛr dan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ki mɛn la lɛr dan dɔŋ di cop wi̱i̱dun. Banɛ nyɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tin kɔn tuɔk rɛy wec kä Sudan. Cikɛ cop rɛy wec kä South Sudan ɛn tämɛ. Mi nyuɔn ɣöö derɛ go̱r ɔ dee naath dee kɛn li̱eŋ dee kɛn a ka̱n kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ca lat nɛnɛ nɛy ti ki̱thni cikɛ gɛk wec North kiɛ Upper Nile. Cikɛ gɛk thi̱n thilɛ gua̱a̱th mo̱o̱k kɛ thi̱n, jɛn dan banɛ liŋ. Nɛy ti ki̱thni ti ci rɔ bar kä ko̱r Sudan cikɛ gɛk rɛy wec kä Paloc, kä naath ɛ tɔ riwdiɛn kɛ South Sudanese. Kɛn thilɛ kɛ kuän, thilɛ kɛ pi̱w, kä thilɛ kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä mi tɔ̱ɔ̱c kɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ nath tin ca thiec ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ gua̱a̱th mi na̱n ɛlɔ̱ŋ jäl kɛ thɔr biëëli tin bäkɛ kä Khartoum, kɛ bar yɛn kɛ rɔ rɛy ko̱r ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Khartoum. Kä tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛ gua̱a̱th ɛn dee kɛ wä thi̱n cop ce̱tkɛ dhɔrkiɛn kiɛ wi̱i̱kiɛn tin dee kɛ wä thi̱n kut ciɛ manikiɛn. Ce̱tkɛ nɛy tin wä rɛy wec kä Juba thilɛ rɛy nhial mi naŋkɛ kɛ ɣöö naath tin ci put kä Paloc kɛ naath ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö balkɛ ki̱n wäl. Lat kɛn ɛn ɣöö ca rɛy nhial jek ɛ cäŋ mɛn ca riath nhiali jakä ɣöö dee naath dee kɛ naath bi luäk kɛ kɛn ca kɛ jek. Ca lat ram kɛl mi tekɛ juey in cɔali diabetes kiɛ diriɛm kɛnɛ gatdɛ mi tekɛ juey in la yiëë raan kɛɛp min cɔal kɛ i̱ asthma. Ɛ kɛn bɛ jɛ kɛ ɛlɔ̱ŋ, cäŋ ni cuɔ̱ŋ ci kɛn luäŋ. Ci kɛn lat ɣöö ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Lat kɛn ɣöö cäŋ ni cuɔ̱ŋ kiɛ nyuur bɛ cɛ ɛlɔ̱ŋ. Riw naath tin te rɛy wec kä Paloc kɛ juɔ̱ɔ̱r tin kɔn cɛ rɔ bar rɛy wec kä Khartoum. Tëëkɛ juɔ̱ɔ̱r ti cop kɛ ki̱thni wäl. Ti ci put kä Rɛŋ. Rɛŋ jɛn gua̱th dan ci nɛy diaal cikɛ put thi̱n. Mi luni bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ nɛy diaal kɛ cɛ rɛ mi man nɛy diaal. Kɛ ɛn ko̱r ɛn ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan ɛ ko̱r mi bɛc bɛc. Ŋot ɛ bä lip kɛn rɛy nhiali ti dee kɛ naŋ wi̱nikiɛn kiɛ dee kɛ wä kä kɛmni tin luakä kɛ naath thi̱n. Airport Paloc cɛ thia̱a̱ŋ kɛ naath ti thil kuän pi̱w kɛnɛ köl ti tɔ̱c kɛ kɛ. Ti rɛy nhiali thi̱n ti jiɛn naath kɛ kɛ. Jiɛndiɛn kä Paloc kɛ wädiɛn kä Juba, duŋni ɣöö tiam kɛ kɛ ɛ naath tin kɔn tin ci put rɛy wec kä Paloc tin jiɛn kä Khartoum. Jɛ ruac ɛmɛ ca lat ɣöö to nɛy ti ŋuan cikɛ gäk ɛn wi̱ni kɛ kui̱ ko̱r dan ɛn tuɔɔk. Mi nyuɔ̱n ɣöö dee kɛ luäk, dee kumɛ dee na luäk kiɛ dee ram dan mi ti raan kɛ duɔ̱ɔ̱r dee rɛ jɛ jakä ja dee rɔ gua̱th dan ɛ tëë thi̱n duŋni ɣöö bɛc jiɛn naath rɛy wec kä Rɛŋ kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee na wä guäth ni kɔn go̱rkɛ dee na wä thi̱n. Mi guic kɛ jɛ cäŋɛ kɛm ni wa cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ kui̱ ko̱r dan ci tuɔɔk. Mi nyuɔth ɣöö ciaŋ ci tuɔɔk rɛy wec kä Rɛŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɛ Rɛŋ County mɛn te kä Upper Nile State, cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kɛ cuc na ɛlɔ̱ŋ kɛ tin kɔn in lɛ rɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n ba bi nyuak bä kɛ ni ri kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal.